ASDC rat chari asong amahang kethek arni pachetongdunsi ASDC asong asai hem kangpupon. Lakhai 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahithi adung along pini Aru achiklo niphai 17 arni ASDC asong amahang kethek arni pachetongdunsi ASDC asong asai hem setame ingpupon. Bangso amei ASDC Nilip constituency ameiphu Maison Tisso pensi mei chephemphupon. Mei kepha alamthe ASDC Nilip constituency achunbang Polson Phangcho pensi charipon. Aluhi sarpo aman pen ASDC Tiripi amei pen Kangther Bey, Singnot Kro lapen Sunil Tokbi atum chetongdun. Pini bangso amei along jasemet pet non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council bangphu kilik along ASDC rat chari asong atum pen kachepahaiponvekji aphan chesik chedangponbomlo mate bangso along kepahai thekji aphan chingvaipon. Bangso amei along ASDC Central Committee pen Kangther Bey alangli ahin pen kejongpon ke Diphu malom kepamatpon pen anparta Chokihola pen Silonijan an tovar kaselam kedo-an setame aphrang ASDC atum keklem kachepaduk tekang apot saide non kedobom asorkar ke menthu ejon ta vanthekthe pura alangli ahin pen akoi pipon. Pherangke atum pen abarim EM Singnot Kro aphan regional atum kachingrum aputhak karju ahut non amat setame jongsi APHLC asong atum kachingrumji aninghang pulotangte dengji puta ningjepon. ASDC rat chari asong aphan ning kachethe arat atum bangso amei along chetongdunsi mei ardi pidun. Tokolangso pen Biren Hanse report, News 7 North East. Nelitum ke ready lo, sining kora truck sitame ASDC pen kethurponji aphan. Lasi dak Nilip sitame nelitum, penang Nilip aphan arjulo, heloma candidate ke. Lasi ahok lo, ikar Nilip along sitame neli ha metu pen metu arjap si klempo. ASDC kesung thektik ahut sitame neli arjap thip, lapen dak Nilip along ajat akesung tame neli arjap, lake nang apotsi neli pini an tame, abangke itum ASDC haiponji aphan abangke pini labangso amei pensi cheraiponlo. Lapen dak Nilip along abangke non ASDC haipon. Tangte hala JI Kathar kaningje ASDC ke kijutlo pu athak pilo pen nangli pu ke? JI Kathar aphan nelitum pen thanlo ke. ASDC mane self help group asong group thak re ke, election pathu ke hai nelo na chingrum nangji pu alam pensi nelitum JI Kathar ba chingki chingvai apot social media along klang. Election le ropor ke kre titi. Non election le ropor abang alang ta pulo lake. Ke ASDC abang chingrumre latum ke NGO ta ho, latum ke jut alo ta ho. Lasi alang kopi aphan nangji damne. Lasi nelitum matha nangkoklo ba. Tuliram Ronghang matha nangji do. Je JI Kathar abang kipu do nangtum chingrum bi. Tangka maha nangpador do. Election thu amon. Chingrum bi. Lasi theklong ateng pute chingrum putangte itum si hai thorji. Konta. Lasi pahai long de, mane kona agent dolo da. Pachingrum long de aphan. Hala masi. Tapi JI Kathar abang ke juga tung la lo. Nanglitum jongsi labangso electoral roll jongsi chokche pu penang High Court case kipi atum chela. Lapen nanglitum labangso electoral roll aphan aphan kachesong rat aphan atum japon. Ante labangso kachesong che ako non election nangle rok. Labangso electoral roll existing electoral roll si non ke election. Te labangso ba electoral roll election kethur nangji. Labangso right dolang mana. Nanglitum nongsi non tum labangso electoral roll nongsi non bani tum ke hok lasi labang ke non tum sitame ASDC kechari, ASDC sakori, doctor, engineer pen chenglo. Lapen 30 department Karbi Anglong Council itum ke ASDC kevan. Pini amei abang ke lalo, 1986 17 May, ASDC amahang patheklo. Laso arni ketalon along pini nelitum dak party office aphan laso aputhak si mei dolo, lapen ahok pen abang ke election campaign ta nelitum kepangchenglo. ASDC asong aphan penang an atum abang ke isi family asonsi alam ko jong atum aphan mane nangli ahin pen mane ASDC asong lake ahok ke aphan karjap asong binong pu nangli isi message piji. Wala hello, ASDC abang ke rat aphan kecharipon asong binong. Ha kecheng pen nangtum aphan neli pachini-ikpo. Kecheng si sitame ASDC amahang thekdet pen ke itum Karbi arat atum aphan hemphek le longle pusitame kangthur atovar. Hoja kota pu, Khomia pen pu, Karbi arat atum cherok tok atovar nelitum japon. Lapen nangchesong bom vangbom pen nelitum MOU an ke sign longlo. MOU power pen ajok nelitum sakori bakori kadokave pilonglo. Sitame non chetheklonglo itum sakori. Mungkin neli thanlo inherent subject itu LP school a teacher, la anta ilitum appointment chipilongledetlo. Kaprek kaprek department abang ke bad. Lasi ilitum rat along ponji lahai pen rat atum chini, pen nelitum sakuri kepidang atum ta neli ahut kepilok ta kongkong bang koi atum kem do. Alangtum chini, nelitum tangka, poisa ini besi kepi. Adhe atum ke kejon nam thekthe ta bhara neli kepidun long. Lason atum se. Kejutsi alam lason la, penang an atum kachini lason je regional party chingrum tangte, kehaiji angring thip thip. Bonta me non abang ke kachingrum ri ason ke laso abang konat kachingrum pon lason do ma? Kachingrum ri aphan abang ke nelitum bare bare la APHLC atum bare chingvailo. Nelitum president ahem amatsi nelitum chingvailo. Setame alangtum kachingrumji aphan ning hanghe. Tamne a candidate dopik. Lasi last ke alangtum pulo, itum ke thur candidate do apot. Chingrumlo kaprek kaprek asong pen ta chelanglo pulote si chetangtedet. ASDC atum welcome, welcome. Oh, welcome. Itum ke. Non